Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik teman-teman sekalian, selamat datang di channel Sarjana Herbal. Dan selamat berjumpa kembali sahabat-sahabat subscriber channel Sarjana Herbal. Senang sekali rasanya kita bisa berjumpa kembali melalui channel ini dalam keadaan sehat walafiat. Dan semoga teman-teman selalu diberi kesehatan, selalu dimurahkan rezeki, serta diberi umur yang barokah. Amin Allahumma amin. Baik teman-teman sekalian, kali ini saya akan memberikan sebuah tips, sebuah info yang pastinya akan sangat bermanfaat untuk kita semua. Dan info kali ini adalah tentang bagaimana caranya agar punya mama bisa keluar berkali-kali. Namun teman-teman perlu saya ingatkan untuk menonton video ini sampai selesai agar tidak ada kesalahpahaman dalam penyampaian info kali ini. Dan sebelum saya lanjutkan, bagi teman-teman yang belum berlangganan di channel ini, bisa menekan tombol subscribe yang berada di bawah video ini. Karena dengan begitu teman-teman telah membantu channel ini untuk terus berkembang dan memberi semangat kepada channel ini agar setiap harinya selalu memberikan info-info terbaru, tips-tips terbaru tentang dunia kesehatan. Baik teman-teman sekalian, info kali ini adalah untuk pasangan kita ataupun mama yang mengalami batuk berdahak agar mudah mengeluarkan dahaknya dan mampu cepat sembuh dari sakit batuknya. Caranya, bahan-bahannya ataupun yang kita butuhkan, yang pertama kita membutuhkan wadah yang ada di rumah kita. Kemudian kita membutuhkan 1 jeruk nipis ataupun setengah, tergantung air yang ada di dalam jeruk nipis ini. Cara pertama, kita belah terlebih dahulu jeruk nipis ini menjadi 2 ataupun 3 bagian. Kemudian kita peras airnya. Setelah kita peras, kita mendapatkan air dari jeruk nipis ini. Cara penggunaannya cukup mudah. Kita hanya membutuhkan 1 bahan ini. Kemudian kita bisa menggunakan sendok sebagai alat untuk mengkonsumsi. Kita cukup menggunakan 1 sendok saja di pagi hari dan 1 sendok di siang hari dan juga 1 sendok di malam hari. Secara rutin kita mengkonsumsi jeruk nipis ini, maka kita membantu agar mempermudah mengeluarkan dahak yang ada di dalam tubuh kita. Lakukan secara rutin hingga kita benar-benar sembuh dari batuk. Mungkin itu saja info dari saya, semoga bermanfaat. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.